Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijja saiyum de añára exercise, goto háliya zibá sóbok kúijji íbar de asé ekkán exercise aiccé, yían añára saiyum de eriya, gorá furu de hamor hoó de eriya. Copy the sentences, sentence unore copy goró, in your exercise book, tuáñrar exercise gorí de boir mazé, filling fura goró, in the blanks, háli zaga ókkolore, with either has or have. Has otóba have ottún. Either mani dinúattú honó uggúa eriya. Either has or have. Have otóba has ottún mani has ol ziyán mazé has lage yíanot has diba, ziyán mazé have lage yían mazé have diba. Tóile sentence unore copy goró, tuáñrar exercise gorí de boir mazé háli zagare fura goríba. With either has or have. Has edde have ottú. Mani has edde have or sáñte eriya. Zibá ziyántu zibá diya foré, yían mazé híba di di de asé ki goríba, fura goríba hoó de. Tóile I or fore ki diya foribó? Has, I has diya foribó, I have diya foribó. I have a book, añáttu uggúa boi asé. Tóile you has diya foribó, you have diya foribó. You have a blue shirt, tottú asé uggúa asmani rongor shirt. He had, he have dile gom óibo né, he has dile gom óibo, ki aibó? Tóile he has diya foribó. He has a pen, ítattú uggúa holom asé, and baade. She has, yían mazé has diba. She has a pencil, íbattú uggúa pencil asé. Tóile we fore have aiyé né has aiyé, añára hoilla buijjí goto háliya sóbokor mazé. We have diba dile né, we have rulers, añárattú asé fitkem ókkol. She fore has diba. She has a white dress, íbattú uggúa asé dóla fucák. Mimi has diya foribó. Mimi has a doll, Mimittú asé uggúa futila. Shosho has a kite, Shoshottú asé ekkán gondi. Yíanote has, yíanote has. I have, yían mazé have diba. I have black hair, añáttu asé hala sul, hala sul. Shosho and Zozo, Shosho ar Zozottú have asé red shirts, lal shirt ókkol. Yíanote have diba. The children have, fuaindínottú asé chairs, chair ókkol, and desks, ar desk ókkol. Tóile you have pictures, tottú asé sóbi ókkol, in your classroom, tor classroom or mazé. Mane, tóile yíantu you have, íba you mani íba yíantu singular no, yá plural ot aiccé de folla yá. You zibá asé íba buijjó né yá? Íba singular ot aiccé de no, íba óilde plural ot aiccé de. You have pictures mani tuáñrattú asé sóbi ókkol. You zibá asé íba ekzonolla yá, becilla yá aibó. Tóile yíantu you zibá asé íba kiyólla aiccé de? Plural olla. Tóile you have pictures, tuáñrattú asé sóbi ókkol, in your classroom, tuáñrar classroom or mazé. The cow has, has diba. The cow has a tail. Gai goruwattu asé ekkán les. They have diba en mazé. They have pens. Tarattu asé holom ókkol and pencils. Ar let pencil ókkol. We have, en mazé have diba. We have books. Añárattu asé ki ókkol? Boi ókkol on our desk, añárar desk or uore. Toi hem ki diba de? Have diba deri. We have books, añárattu asé boi ókkol on our desk, añárar ki or mazé? Desk or mazé. Ebbe bole ki diba de, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.